Ka nunnak lam hlun ah dinharnak ziang um lo. Ka nunnak amah in in nei. Aw ka nunnak, Bawipa thangṭhat aw. Hallelujah, amen. A hmin thianghlim thangṭhat, ka hrang Bawipa ih ṭhatnak, in thei camcin aw. Ka nunnak Bawipa cu thangṭhat aw. Ka cah lonak hmun ah a cahnak in hmuhter. Ka siangkim, siangkim Jesuh a si. Aw ka nunnak, Bawipa cu thangṭhat aw. Hallelujah, amen. A hmin thianghlim thangṭhat, ka hrang Bawipa ih ṭhatnak, in thei camcin aw. Ka nunnak Bawipa cu thangṭhat aw. Nu in a ṭang sungah nauhniang a cawi bangin Bawipa in a ṭang sungah in cawi. Aw ka nunnak, Bawipa cu thangṭhat aw. Hallelujah, amen. A hmin thianghlim thangṭhat, ka hrang Bawipa ih ṭhatnak, in thei camcin aw. Ka nunnak Bawipa cu thangṭhat aw. Aw ka nunnak, Bawipa cu thangṭhat aw. Hallelujah, amen. A hmin thianghlim thangṭhat, ka hrang Bawipa ih ṭhatnak, in thei camcin aw. Ka nunnak Bawipa cu thangṭhat aw. Thangṭhat tak Pathian sunglawi siseh. Ding tang pei. Ca Thianghlim siarnak ka run nei ding. Suahlannak bung 33. Suahlannak. Suahlannak bung 33 cang 15nak keimah ka run siar ding. Cule Mosi in, "Ka hnenih na feh lo ding a si ahcun, hi hmun ihsin fehter, hi hmun ihsin fehter, hi hmun ihsin fehter in siang nawn hlah aw. Ziangahtile in fehpi lo a si ahcun, na minung pawl le keimah in na mithmai ṭha ka cozia hi ziangtinso an thei thei ding? In umpinak hi leilung tlun ih miphun hmuahhmuah lak ihsin kan hleicetzia le a langter, kan hleicetzia a langternak dingah a si," tiah a ti. A thunung thluasuahtu kan Pathian hming thangṭhat si ko seh. Amen. Thlacamnak kan nei ding. Hallelujah, Bawipa, tuzan caan ah caan thianghlim boruak ṭha in pek ih Jesuh nang kan ziangkim na sinak tuzan caan ah Bawipa kan phuang leh sal ding ih, tinumtu Thlarau Thianghlim na thiltitheinak na huham thar in a simtu ngaitu kan zate nunnak kha Thlarau Thianghlim na cangvaihnak, na theihternak a thar kan hnenah phuan suah sal ding beiseinak thawn Kan nunnak kan tikcu caan na kut sung lan in rundamtu Jesuh Khrih na hming tlan cam pau cian nung. Amen. Kan tau sal pei. Jesuh cu kan ziangkim timi caan remcang tiang tiang lak kan tum ding i kan theihfiang theinak dingah, Cathianghlim ka siar phahphah ding, kan theihfiang theinak dingah Jesuh Khrih kan ziangkim timi ah, atu lai ka suak zet, ka thinlung um zetmi cu, ya a si tile, handset thawn tahkhin sehla, khaikhin sehla, a fuh zet ding a bang tiin ka ruat. Handset hi, handphone hi a hmang thiamtu hrang cu ṭangkai tak si. Ziangahtile a ṭhen pawl in Bible Cathianghlim kan ret i, upama, Bawipa ih ṭhatnak, Bawipa ih ṭhatnak ti hawl sehla ziangzat a um ti ve. Jesuh kan ziangkim ti hawl sehla hmun 137 ah kan hmu thei ti ve. Ka handset a hmang thiamtu hrang cu ṭangkai tak si. Fala tlangval pawl khal in a hmang thiamtu hrang cun nupi tonnak tla si, pasal hawlnak khal a si. Handset ruang in, Facebook in an nei awk tampi rel ding ka thei. A hmang thiamtu hrangah cun ṭangkai lawlaw a si. Sikpherh phah rero, sikpherh phah rero. Atu zan caan i a khawmtu pawl khan nazi 1 lam tiang in nan ti pherh phah rero, nan ti pherh rero. I bia tuk le nazi 1 nu cu ka lo bia pai nawn lo. Ka sim duh cu a si te a hmang ṭangkaitu hrangah cun handset kha hi a ṭha ngaingai, a ṭhen in ca tla kan kuat i tuzan kan khawm ding maw, cuti, cuti ding maw, simawknak tla kan hmang a ṭhen in, Pathian thangṭhatnak la, Viber in tla kan kuat aw i, phunphun in WeChat in tla kan kuat aw. A hmangtu ih sir in handset hi a ṭha zet. Asinain a ṭhen pawl cun ziangah an hmang lala ti le, a si lo le, a si lo lo min, phone na an hmang lai, MP4 hmangtu tla kan um. MP4 hmangtu a si lo le si lo lo kan hmang khawm, a si lo lo tiah cun a hmang ṭheutu pawl cun lip siar siar nan ko kha. Aw, fiang mai tu kha. A hmang thiam lo tu ih hrangah cun nupa to awknak tla si. Innsungsang buainak tla si. A hmang thiam lo tu ih hrangah budget suai thiam lo hrangah cun nikhat ah a sawm sawm tel tel in an hmang i, an mobile an handset hmannak ruangah i hmu khawp lo lawng si an poisa tla thlakhat ah tampipi an hmang i, inn lam hman an kuat thei lo khawp in handset hmangtu in um lala. Asinain a hmang thiamtu hna cun ṭangkai tak a si. Cuti vekin Jesuh Khrih khal a hmang thiamtu hna cun kan ziangkim i kan ziangkim, kan rualpi ṭha bik le kan sungkhat unau ṭha bik le kan nu le pa le kan suahpi ṭha bik a si. Cucu a hmangtu ih zir a si. Jesuh Khrih a hmang thiam lotu hrangah cun a ziang maw phun ah kan ruat i, a zarhpi sun lawng i biak dingah kan ruat i, biakinn sung lawngah biak dingah kan ruat i, Jesuh Khrih a hmang thiamtu hrangah cun mitu hla sak kha Jesuh Khrih i thatter siang lo si. Ziangahtile a hmang ṭangkaitu hrangah cun nitin kan feh phah khalah Bawipa lam in hruai aw maw? Bawipa tusun hnaṭuannak ah maw thlacam in tuah sin hman uhla nan hnaṭuan tla tluang zuat zo ding. Cucu a tehtu le a cotu le a theifiangtu ka si. Pakhatnak ah Jesuh Khrih kan ziangkim timi ah dungthluntu pawl hnenah miburpi in an ṭong celcel. Dungthluntu pawl khal in Jesuh Khrih an thlun tikah a ṭhen pawl cun, mipi pawl khal in a ṭhen cun Jesuh Khrih thilmak tuah dingah an zoh. Ziang a tuah lala pei? Sabitti a pungter sal lala pei maw? A cu lo le tusun ah teh ziangmi a rel pei? Ti hrawnghrang in Jesuh Khrih dungthluntu tampi an um. Cu rualrual in mi ṭhen in, "Hi cu Jesuh Khrih te a si ngaingai pei maw? Ai kei cun, ai Elisa ka zum e, ai kei cun Mosi ka zum," a phunphun an ti rero. Jesuh cu an thlun rero ko nain zo a si ti hi an thei fiang lo. Cuti vekin tuzan caan khalah zumtu unau, Jesuh Khrih kan biak rero ko nain zo a si ti na thei taktak maw? Mi ṭhen cun Elijah a si, mi ṭhen cun Moses a si an ti. Nang teh Jesuh Khrih ziangtin na hmu? Laimi pawl ih Pathian timi in men maw na hmu? Nu le pa ih biak ruangah Jesuh Khrih na biak men maw? Asilole tusun ni tiang na Bawipa cu na thangṭhat rero ko nain Bawipa ih ṭhatnak rel ding teh na thei ngaingai maw? Ruat sal uhsi. Tuzan caan suaktu kan zate nunnak ah kum 15 tang cu kan mal viau ding. Kum 15 sung Pathian kan thangṭhat ve. Bawipa in rundamtu, ziangkim thil ti thei kan ti rero nain Bawipa ih ṭhatnak rel ding teh kan thei ngaingai maw? Cuti vekin dungthluntu pawl khal in thil mak tuah zoh duh men ah an thlun ruangah Bawipa ih zo a si ti hi an thei taktak lo. Cutikah Jesuh Khrih in a dungthluntu pawl hnenah, "Nannih teh ziangtin in hmu? Kei hi ziangtin in hmu?" ti kha Peter a sut. Peter, hey Peter, mi in Moses in ti, mi in Elijah, Elisha in ti, nang teh ziangtin in hmu a ti. Peter in, "Bawipa, nang cu Pathian Fapa na si," a ti. Jesuh in ziangtin a ti le, "Nangmah theinak in a si lo, Thlarau Thianghlim in a lo theiter a si," a ti. Hallelujah. Bawipa ih theiternak tel lo cun Bawipa ih kan thei taktak thei lo. Min ten ti khan kua ko rero. Mangbang takin ai a si ngaingai pei maw ti hrawnghrang. Bawipa ih ṭhatnak kan tem lo ahcun, kan nunnak in kan tem ve lo ahcun rel ding hi kan thei ve lo ding. Peter in Jesuh Khrih cu a thei fiang nasa. Tuzan caan ah na khawm rero ko nain, na biak rero ko nain, na biakmi zo ve a si ti hi na thei maw? Na thei fiang taktak maw? Ziangkim ah Bawipa run hnik aw. A kutzak a lang tengteng ding. Tuin kaih cupco rero si, kaih cupco rero. Malaysia cu hi cu ziangtin kim ah a kaih cupco rero kha si, in kaih ding phang ṭiaṭia in kan um. Cuah teh Bawipa kawhnak cang teh na thiam maw? Kan dung, ka lang ih nikum rawngbawlnak kan nei lai ah par ṭhai tet ti khan mi thazaang ka ngah em i cu a si ti le. Ka lang biakinn ah khawm ka feh a ti. Khawm ka feh cule, palik pawl ka hmu lo ih, ka feh laklawh cuang le mi an kai thei ruang khat ṭiṭi ten Bible thawn ka feh lawlaw a ti. Khat ṭiṭi ten Bible thawn ka feh lawlaw ih, ziang a tuah ding ti kha in kai a ti. Bawipa ka thangṭhat ding, Bawipa biak dingin ka feh a si tin, Ca Thianghlim thawn ka feh tikah, Ca Thianghlim thawn ka feh ngaingai te, zianghman in ti lo ih, Ca Thianghlim in luatnak in pek ti tetti a khan. Tuzan caan ah sawm awk ka duhmi cu Pathian cu thil ti thei a si. Min Bawipa ih ṭhatnak relmi an thei rero ih, ziangah so Bawipa ih ṭhatnak rel ding kan thei ve lo ti le, kan biakmi Pathian ih kan thei taktak lo ruangah a si. Jesuh Khrih ṭhatnak a thei fiangtu cun maw, an fang par khalah thla an cam so khawhmi cun, buhfai par kha, "Bawipa, hi buhfai nangmah ih pekmi a si." Bawipa hnenah thla an cam. An bel par kha kut suang in thla an cam ih, an rawl a pung a karh zai ih, Bawipa ih ṭhatnak rel ding an thei. Min Pathian nasa takin an biak. Tumai Thuthang ca ih suahmi ka uar zetmi cu ziang a si ti le, James R. Haining in ca a nganmi cu ziang a si ti le, a fale hnenah ro a tanta ti, a pa in a nun lai ah, "Aw, ka fale nu, kei cun ka nunnak Bawipa hnenah ka feh thlang ding," tape record te cun a tuah ding. "Aw, Bawipa hnenah ka feh thlang ding," tuah kawhnak aw ka thei zo. Cumi pa aw cun nitin amah thawn, keimah thawn pawl awk ringring pa a si. Cu hmun ah cun ka feh thlang ding, tin tape recordnak a tuah ding. Cu ṭheh ve, a rei lo te ah ka pa cun in thihsan a ti. A fale pawl in cumi a phuan tik an ngai thei lo. Aw, ka pa nitin tein Bawipa ih hlukin maw pawlkomnak a nei. Ka fehnak ding Bawipa in i hruai thlang ding, nitin amah thawn ka pawlkom ṭheumi hi i hruai thlang ding, tin kha a fale hnenah ro a tanta ih, a fale in Bawipa thangṭhat lo thei lo. Aw, ka pa ih Pathian cu ziang vek lawm a si pei, tin Pathian ṭhatnak tem duh in thlacam in Bawipa an kom ih, Bawipa ih ṭhatnak an sungza, Bawipa ih ṭhatnak rawngbawltu an suak ṭheh, kan suak ṭheh a si, tin James R. Haining ih ca nganmi ka uar zet. Kan biakmi Pathian aw na thei ngaingai dah maw? Maw mi an khawm ruah na khawm ve men men? Unau khuisin tumpin ruat sal hnik uhsi. Mi biakinn an rat ruang maw na rat ve men? Mi an khawm ruang maw na khawm ve men? Na nu le pa Pathian an biak ruang maw Pathian na biak ve men? Cuti men cun vancung ram na kai lo ding. Bawipa, Bawipa ti kawtu hmuah vancung ram an thleng lo ding, Bawipa in ti. Curuangah tuzan caan ah question tumpi a rami hmuah ruat sal uhsi. Na biakmi Pathian hi ziangtin na hmu? Na nunnak taktak in na thei fiang maw? Cathiang in ti, ka tuu pawl cu ka aw an thei i kei khal in an aw ka thei ve a si, ti. Hallelujah. Bawipa thei fiangtu cun Bawipa in kan aw a thei. Kan aw khal Bawipa in a thei ve. Kan kawhnak aw Bawipa in a thei. Tuzan caan ah sawm awk le tha pek awk sal ka duhmi si. Ziangtin Pathian na biakmi ah Pathian ziangtin na hmu ve? Tidim pa unau, Tidim, unau Tidim pa, a pa cu Tidim si, a nu cu Kawl si. Cutikah anmah hi khi thlanglam i ṭhanglianmi an si ruangah Bukṭa ah han an khawm ṭheu. Cule a pa cu Siawan si. A nu cu Kummai Siama si, Tawngzalat veng an um. A fapa hi an kei uh saih man nawn lo. A nu hi tlawngca a buai. A pa hi pitu sizung ah a buai. Cutin a fa cu kilkhawi man nawn lo. An duhmi mi, a ṭulmi mi ang pawl kha lei computer pawl a ret i a inn ahcun a fapa cu cutin a tan men ṭheu. A tan men ṭheu i a nu le pa i duhdawtnak khal theih hlah duh bangin a um. Cutikah zohman rualpi kom awk ding, rualpi kom ding tla a thiam lo. Mi lak i a um dah lo tikah rualpi kom tla a thiam lo. Cutikah amah tein a nu le pa in an duhmi hmuahhmuah a pek tikah amah tein a sual tuk. A sual tuk i milak tlang a thiam lo i a nu le pa in poisa le duhmang an nei tikah number 4 hman a thiam. Number 4 hman a thiam tikah nauhak te a si ko lai nain kum 17, 18 lai sin a hmang tuk zo tikah number 4 le sia phunphun a hmang zo tuk ah thisen zungzam ah sualnak hlir in a feh. Cumi a nat a rei tikah a nu le pa an thei fang. Ti ngaihnak an thei lo. Milian an si ruangah a thisen kha midang thisen thawn a thleng i a thisen lak cia midang thisen thawn an thleng ko nain a dam cuang lo. Edit si thotho. A hlan i siamanmi effect cun a damter thei cuang lo i a hlan i tuahmi keel cun a tuah ringring. Cutikah voi thum tiang thisen an thleng. Amai thisen si lo mi, nauhak thisen, mino thisen simi nih a thleng rero ko nain voi thum tiang a thleng i a dam ngaingai thei lo. Cutikah cun a nu le pa in an bei a dong i hitin na um thotho a si len, fa ihsin kan lo hlon ding, kan fa na si thei nawn lo. Tuah voikhat kan lo tuah sal ding i himi na ṭha cuang lo a si len, kan fa na si thei nawn lo ti. An neihmi hmuahhmuah cu cem in a fapa hrangah cun thisen hi an thleng sal. Midang thisen hi an thleng sal i a ṭha cuang lo. Cutikah a nu le pa cu an beidong i kan fa tla na si thei nawn lo, hinah suak aw ti. Tarin san a suak. Hihi a min hi Min Min si. Min Min hi kan fapa a si thei nawn lo. Kan fapa ihsin kan dawi hlo a si ti kan cimong tarin san a suak. Cutikah a fapa cun a nu le pa a duh ko nain a nu le pa in a hnong an tlansan ruangah a fapa cun mi vakvai in a um. A netabik ah cun Rangoon ah a thleng. Rangoon IC khawmnak ah, YC pawl i khawmnak ah, Chiza Maung le pawl i khawmnak ah khan, cunah hmun ah a netabik gate sungah a thleng. Cunah hmun ah Saw Win Lwin i Thuthang Ṭha simnak in a nunnak danglamnak a thleng. Cutikah a nunnak zohman i rualpi an kom duh lomi, nu le pa in hnon zomi Min Min cu rundamnak a co ve tein, Batai min a tuah i Peter tin kha a hmin a pe aw. Cumi Peter cun rundamnak a co tik a nunnak ah danglamnak a thleng verver i, a thleng awk verver i Kalay a ra i Kawl pawl hnenah tuah Thuthang Ṭha a sim rero. Ziang si ka sim duhmi ti len, mi in Bawipa an thei taktak tikah cun an nunnak an danglam i leilung tlun thisen i thlenmi, leilung tlun thisen i a thleng rero i a dam thei lomi khal Bawipa a thei fiang ahcun a nunnak ah danglamnak a thleng a si. Hallelujah. Amen. Tuzan caan ah Bawipa i ziangtin na hmu ve? Na biakmi Pathian i ziangtin na hmu ve? Ziangtin na biak? Bawipa a thei fiangtu cun, rundamnak a co ngah fiangtu cun, tohmen a thei lo ih zum lotu pawl hnenah Thuthang ṭha sim an ṭan a si. Na umtlannak ziaza in zum lotu lakah hnaṭuanmi na si. Na umtlannak ziaza in Khrihfa simi langter aw. Malaysia ka rualpai te ti khan mi ka uar zetmi cu ziang a si ti le, Indonesia pawl thawn hna kan ṭuan ti, keimah lawng Kawlram mi ka um a ti. Cutikah rin lo thil pei ah, dailennak hmun ah paisa a thawng te kha a hngilh a ti. Cucu ka pek ih, a hlotu pa hnenah khami ID um ruangah ka pek ih, an mangbang ngaingai a ti. Ai, ziang paisa na lak lo a ti. Kan Pathian in a duh lo a ti. Cumi Pathian a rinsan ngaingai, amai hmuihmel, amai nunnak hmangin cupa in paisa a pek ruangah, zianghman lak lo in him tein a pek ruangah Bawipa a thangṭhat ih, a dam lo ti khalah thla a camter ih, Indonesia ah a rualpi dangdang pawl khal in, hihi Pathian mi a si ti an ruat ih, a dam lo ti khalah amah a riangri, thlacam a fial ih, amai nunnak hmangin zum lotu pawl hnen khalah Bawipa ih kutcat a lang a si a ti. Hallelujah. Cucu mani sun ih tetti khan ih ka theihmi si. Nitin na nuntlannak ziaza zum lotu lakah hnaṭuanmi na si. Bawipa ih kutcat langter uhsi ti hi ka lo sawm duh takzet a si. Ziangtin Bawipa na biakmi na nunnak in na langter? Mitu Ca Thianghlim kan siarmi Mosi thlacammi, Mosi, Exodus bung 33 kan zoh si len, 15nak lam ihsin kan zoh si len, Moses ih thlacammi kan hmu thei. Egypt ram lennak hmuahhmuah tlansan in a mi Israel pawl luatnak dingah a hruai vivo. A hruai vivo, Jordan tiva sen a thlen tikah tiva kan ding an buai tuk, a mipi pawl an buai tuk, an phun cecel. Hey, Mosi, ya hi vek ah in hruai, kan ram ah ei in ding te um lo maw si? Ya hi vek ah thi ding in fial. A mipi an phun tuk, a mipi le ṭong thei taktak mak tarara an um. Zo vek si pei maw thei hlah, in ah ta, pakhat khat cun an um ve ko ding ka zum. An ṭong thei taktak, an film zoh tak hmun ah, hey, mi aa pa Mosi, ya hi vek ah thihnak hmun ah cun in hruai. A dung ihsin ral in an ra. Rangleng thawn Egypt pawl an ra. An hmuh tikah an ṭih fawn. Ya hi vek ah thi ding in fial. Mosi in Bawipa ih kutcak lang a hngak ih, Bawipa ih kutcak a thlir ih, Bawipa tin vanlam a thlir ve te, a kianghrol a thlir ve te, tipi sen cu a cat ih, cumi a mi le fa pawl in, Israel mi pawl in Bawipa ih ṭhatnak an hmu ih, cunah lam ihsin an phun supso lala. Bawipa ih ṭhatnak an hmu cing ko nain a rei hi an daih thei lo. Zumtu unau, Bawipa ih ṭhatnak kan tem ve ko nain, ziangah Bawipa ih ṭhatnak kan rel ringring thei lo ti le, kan nunnak in kan tem taktak lo ruangah a si. Mosi cun a nunnak in a tem fiang tikah a mipi phunnak a thei thiam. Cutikah Jesuh in Thlarau, Pathian in an hniksak ih, Mosi, tuihsin ka lo fehsan thlang ding, keimah in ka lo hruai nawn lo ding. Sun ah mero in ka lo hruai ding ih, tuah cun keimah ngaingai ka lo hruai nawn lo ding, daihnem thawn ka lo hruai ding, ka thlarau in ka lo hruai ding, a ti. Mosi in Bawipa ih hruai lo ding hi a ṭih lutuk. Mosi thlacam, Bawipa, hinah hmun ihsin feh ding i fial nawn hlah. In hruai lo ding a si ahcun feh ding in fial nawn hlah. Bawipa, nang i hruainak hi hnam dang lakah ka hleicetnak le hnam dang lakah ka hmaihngalnak le Bawipa, nang i hruainak hi ka mipi nehnak a si ti hi a thei fiang. Bawipa hnen lawlaw ah Bawipa a ko ih, Bawipa, nang i hruai lo a si ahcun, tiin Bawipa a ṭahhnawh tikah Bawipa in Mosi thinlung a duh ruangah Bawipa Jesuh Khrih kan biakmi Pathian in Mosi cu a hruai vivo a si. Hallelujah. Bawipa, nang i hruai lo ahcun hinah hmun in feh ding in fial nawn lo. Ka uar tuk. Bawipa lo in kan ngam tuk si lo. Bawipa lo in kan tlei thei tuk si lo. Bawipa lo in na tlei sung ahcun Bawipa ih ṭhatnak rel ding na thei zik lo. Nangmah ih cahnak le fimthiamnak na rinsan sung ahcun Bawipa ih ṭhatnak rel ding na thei dah zik lo. Moses cun Bawipa ih ṭhatnak a theifiang tikah a mipi pawl a hruai thei ko nain Bawipa tel lo cun zianghman lo ka si ti a theifiang tuk. Curuangah mai sinak thei hi Bawipa ih duhmi khal a si ih, tuzan ah na nunnak ah Bawipa ziangtin na hmu ve timi sawm awk ka duh. David siangpahrang Bawipa in thil a tuah ding ih piang in amah hi ralkap ṭha ṭha a million in a nei. Ralkap cakcak a nei. Raldo thiam a phunphun a nei. Asinain David siangpahrang Bawipa in Filistin ral do dingah, a ral phunphun do dingah Bawipa a run hmaisa ih, Bawipa ziangtin si ding? Tuah Filistin ral pawl kan do thlang ding. Ziangtin a si ding? Bawipa nangmah kha lo run a si. Cahnak nangmah ih ta, nehnak nangmah ih ta, tin Bawipa run hmaisa tikah Bawipa um men thei lo ve. A cop le cilin thingkung parah Bawipa in ke feh awn thawm a thei ih, David hnenah Bawipa in cahnak a pek ringring a si. Hallelujah. Bawipa run cun maw Bawipa ih cahnak kan theinak a si. David siangpahrang Bawipa hman in ralnam ṭha ṭha, ralkap ṭha ṭha, raldo thiam thiam a nei ko nain thil a tuah ding piang ah Bawipa a run tikah hlawhtlinnak thawn Bawipa in lam run hruai ring a si. Unau, na thil na tuah dingmi kipah Bawipa run aw. Bawipa run hmaisa aw, na sir dah lo ding. Thil ziangte na tuah ding ih piang Bawipa run hmaisa aw, na sir dah lo ding. Thla ka cam lo ruangah a si ti hi na thei dah lo ding. Asinain thil pakhat tuah ih piang ah thla na cam le Bawipa na run lo pang a si le, pakhat khat na ton a si le, thla ka cam ta lo si lo. Accident hnu ih thla cam hi a ṭangkai nawn lo. Curuangah cun Bawipa cumi ka tuah ding. Aw, cumi ka tuah sehla Bawipa rem na ti maw? Bawipa run der do la. Bawipa kutcak na hmu sinsin ding ti sawm awk ka duh. Leilung tlun ih Thuthang ṭha sim thiam Leilung tlun ih Thuthang ṭha sim thiam. A kerami an pekmi kan ti ding maw? Leilung tlun ih Thuthang ṭha sim thiam ti a lar zetmi Radbone a um. Cumi pa ih Bawipa theifiang dan, Bawipa ih thil ti thei a rinsan ngam dan. Ziang a si ti le, company tumpi a nei. Company tumpi a nei, cunah hmunah zan tin in an computer hi a hlo ringring. A hlo ringring, a kiltu pawl in an kil ko nain ziangtin a hlo ti tla an thei lo. Ziangtin hlo ti tla an thei lo, an office ta cu a hlo ringring. Cule a thaizan ah tam deuh in an kilter ih a hlo thotho. A ti ngaihnak a thei lo. A ti ngaihnak a thei lo ih Bawipa ih thisen ih hnaṭuannak, Bawipa ih thisen ih thil ti theinak ti sermonnak mi simmi le relmi a thei. Kanmah crusade cumi an rel ta ngai, ka vung tuah ve hnik pei, ka vung san ve hnik pei a ti. Bawipa ih thisen hmangin a hel ih a hmuan cu, Jesuh Khrih thisen in ka lo thuam, Jesuh Khrih thisen in ka lo thuam, Jesuh Khrih thisen in ka lo kulh, ti kha a kulh vivo, a kulh vivo. A kulh vivo, cumi zan ah a itthat ve. A itthat ih a thaizing ah computer a hlo lala. A hlo lala, an mangbang tuk, an hawl ih cule cunah hmunah fifir pathum an kai hna. Jesuh Khrih thisen an tuamnak ihsin ke an kar thei nawn lo, an ke kar bakpi cu a um a ti. Ke kar bakpi cu a um ih an mangbang tuk a ti. Cutikah company neitu pa in Radbone in, "Hey, ziang hitin nan um? Bawipa, Bawipa, i ngaidam aw, i ngaidam aw, zianghman i ti hlah awla ka lo sim ding, a mak tuk. Zianghman i ti hlah awla ka lo sim ding. Zianghman ka lo ti lo ding. Ra aw, office ah ra aw." A rual fathum, fifir rual fathum cu an ko ih office ah cun an ko ih, "Bawipa, zan tin ih computer fir ringringtu kanmah rual fathum kan si. Kan sualnak in ngaidam aw. Kan ti nawn lo ding, a mak tuk, tuzan ih thil thlengmi cu a mak tuk. Kan lo sim ding, zianghman in ti lo pei, zianghman in ti siang hlah maw?" a ti. "Zianghman ka lo ti lo ding. Nan tonmi cu sim hnik uh. A mak tuk. Computer fir ringringtu kan si nain mizan ih thil thlengmi cu hi computer kan fir zo nain hi kan feh thei nawn, hinah kan thlen ve ten kan ke tla kan kar thei nawn le mangbang tuk a kir tla kan kir sal thei nawn, a feh tla kan feh sal thei nawn, mangbang tuk kan rual vaza awlok sawng in kan um ih kan ṭih kan phang ih kan thisen zungzam tiah khurnak a ra. Bawipa, a mak tuk. In ngaidam hram aw. Bawipa in a lo duhdawt si lo. Bawipa Jesuh Khrih min in hi thisen in kan tuammi a si. Curuangah Jesuh Khrih thisen in tuammi a si ruangah cuti nan cannak san a si. Zianghman ka lo ti lo ding. Are, zo thisen e? Jesuh Khrih thisen, Jesuh Khrih duhdawtnak a simi, Jesuh Khrih sunlawinak le Jesuh Khrih thisen huham thil ti theinak a sim tikah, cumi fifir pathum pawl hi cun leilung tlunah thuthang ṭha simin missionary tiang rundamnak phuangtu ah Bawipa in a cansak a si. Tuzan caan ah sawm awk ka duhmi cun Bawipa thei fiangtu cun fifir tualthat pawl khal in thuthang ṭha simnak ah caan ṭha an hmang ṭheh zo. Unau, na biakmi Pathian ziangtin na hmu ve? Rawngbawlnak uar cio uhsi. Tuṭum ka run ah thuthar ka theihmi cu Zanniat Christian Fellowship mino pawl in missionary an cawm ti thawngpang ka thei. Si maw? Cumi ka theih te ka lungawi zet. Ka lungawi zet, keimah nakin Bawipa a sunglawi deuh. Keimah nakin Bawipa lungawi deuh. Hallelujah. Amen. Rawngbawlnak tel lo hi cun lungrualnak zianghman um lo. Minung kan duh zawng a bang lo hlir. Tuah upama, Bawipa in pek bang sehla na duhmi ngan aw ti, kan duhmi kan ngan seh a bang lo cio ding. Angki duh zawng khal bang hlah. Thinlung duh zawng khal bang hlah. A ṭhen pawl biakinn sungah to keukeu nain ziang can tiang thuthang ṭha sim pei ti hrawng hrang. Tuzan ka tlung le zo thawn ka tlung pei ti hrawng hrang. Ruat men thei. Biakinn a to keukeu nain ke pong pusa ta te zo hai thlah pei ti vek hrawng hrang kan ruat men thei. Ruat sia ruat men thei kan mit men in. Kha ka sim duhmi a si ti len. Bawipa thei fiangtu cun to men a theih lo. Unau rawngbawlnak ah tel cio a si. Reipi hman kan ṭuan man nawn lo ding. Nangmah tel lo in Bawipa hna a ṭuan thei tuk ko. Asinain a rawngbawlnak sang kai nawn lai si. Rawngbawlnak ah tel cio a si. A sirawktu zohman a um dah lo. Fellowship tinah rawngbawlnak an neihmi ah tel cio si, fang khat fang hnih khal in tel cio si, a lak si hrimhrim lo ding. Lungawinak ziktluak ah a lo suahtertu a cang leh ding. Nangmah na sim thei lo, nangmah na phuang thei lo. Bawipa in mi hman duhmi tampi a nei. Kan nung mission conference ih M3 conference ah ka in sawm ve. Cunah hmun ihsin mission timi ka si kuinsa zetin mi in ziangtin thuthang ṭha an sim timi ka thei fiang ih an rel an tet ti khanmi ṭap thlauthlau in Bawipa ih ruangah an tuarnak pawl le Bawipa ih ruangah dawisuah an simi le Bawipa ruangah an inn an urkangmi ang pawl an rel tikah, aw, mi hi Bawipa ih hna an va ṭuan lawmmam ve kan ti. Ka ti ka thinlung te. Cunah hnaṭuannak khalah na fanghra te khal siseh, na kul te khal siseh, Bawipa ih hrangah man a nei tuk, ṭang a kai tuk, thil sunglawi, thil ropi, Bawipa in a hmang thei a si hnakin nangmah in cumi hmunah na tel ngahmi a sunglawi sawn ti sim ka duh. Min mitthli thawn hawkhawn hna an ṭuan cunah hmunah thuthang ṭha thei lotu pawl hnenah thla an cam tikah Bawipa cahnak an rinsan, dam lotu pawl in damnak an hmu ih cule zum lotu pawl hnenih thuthang ṭha an simmi Kawl pawl ih an hrem natsat dan le Kawl pawl in an hmuhsuam dan an rel ngaingai tikah zaangfak za an si. Nang le kei kan kul kan fanghra tein hna kan ṭuan thei a sunglawi tuk, curuangah thla dah lo seh, pek sinsin uhsi tikah ka lo sawm duh fawn. Cumi lo hi cun kan lungrualnak ding pakhat hman um lo. Tu hmanah kan sam thlah dan kan thlah cang, kan duh zawng a bang lo, sam tan dan cu a duh zawng a bang lo. Kan angki duh zawng khat a bang lo cio, minung hi zat kan ṭhat hi. Kan angki a pungsan khat a bang lo cio, kan duh zawng a bang lo. Bawipa ih thuthang ṭha lawng ah hin kan lungrualnak a si. Bawipa ih rundamnak co fiangtu cun to men a theih lo. Bawipa ih hnenah nun hlan in le neihsiah le sumsawi le thlacamnak thawn caan an hmang a si ti hi sawm awk ka duh. Unau, Pathian hi nang teh ziangtin na hmu ve? Peter nih cun, Jesuh Khrih, nang hi ca Pathian Fapa na si ti a thei fiang. Na biakmi Pathian na thei fiang taktak si cun hitin um men na thei lo ding. Pahnihnak ah Bartima thuhla kan hmu thei. Pahnihnak ah Mark bung 10 cang 46 lam in kan zoh a si len, Bartima Pathian a tonmi, a hmuh tonmi kan hmu fiang thei. Bartima cun a suak ihsin mitcaw a si a ti. Mitcaw a si a ti ih, culen anmah ih daan ah leisin nei lo cun kut dawh thei si lo. Leisin an nei ih an leisin cu puanpi si. Puanpi an sin, puanpi an pek ih cumi ngah hnu lawngah khan kut dawh in, mi hnenah kut dawh in a um thei, a cang thei, thil ah cun kaih a si ṭheu. Cutikah kut dawh a cike kan ti pei cu. Kut dawh a cike a si ih Bawipa Jesuh Khrih thuhla a thei. Bawipa Jesuh Khrih Nazareth Jesuh cu mi damter thei a si a ti. Mi damter thei a si ti a thei tikah anin dam hi a duh tuk. Dam hi a duh tukah Jesuh Khrih a ra ding. Jeriko lamah Jesuh Khrih a ra ding ti thawngpang a thei tikah Bartima in a um men thei lo ih Jesuh Khrih rat ding hi a hngak ṭiaṭia. Cutikah Jesuh a ra ti mipi au thawng an thei. Nazareth Jesuh a ra, Nazareth Jesuh a ra ti a thei tikah Bartima in a um men thei lo. Nazareth Jesuh, David Fapa, i damter hram aw, i damter hram aw, na zetin, ring zetin a au. Cutikah dungthluntu pawl in an kawk, "Hey, nang ve men, nai nawk, na zetin au hlah," an kawk. Bartima in dam a duh tuk ruangah a um men thei lo. "Nazareth Jesuh, David Fapa, i damter hram aw, i damter hram aw," nasa tukin beiseinak in a au tikah Jesuh in a aunak aw a thei tikah, "Zo si a au? Hey, hinah mitzengpa, mit hmu thei lo pa, khua hmu thei lo pa a au si khan. Ra keng uh, ra keng uh," a ti. Jesuh in, "Ra keng uh, hinah ra hruai uh," a ti. Cutikah Jesuh in, "Ziang si na duh?" a ti. A sut kherkher, "Ziang si na duh? Mit khua hmu sal, mit khua hmu sal, mit hmu thei sal ka duh," a ti tikah Jesuh in, "Na zumnak in feh awla, na zumnak in damnak a lo pek a si," a ti. A zumnak in a feh vete, Bartima cun damnak cahnak a pek a si. Hallelujah. Amen. Damnak cahnak a hmu vete, a ngah vete, a pet vorvo ih a leh hnuah biakinn sungah Jesuh Khrih thawn an tong aw ti Ca Thianghlim in in hmuh, in sim. Bawipa kan damnak ti thei fiangtu cun damnak petu, damnak cahnak, lam in run hruaitu, in kilkhawitu Pathian hnenah amai biakinn thianghlim sungah thangṭhatnak hmunah an tong aw ṭheu ih zumtu mi piangthar pawl thawn le amah Bawipa ih thangṭhatnak caan an hmang ṭheu a si ti hi sawm awk ka duh. Bartima cun a dam sal tikah Bawipa thangṭhat loin a um thei lo. Kum 12 sung thisuak nu khal in ruat ta hman uh. Kum 12 sung thiput nu in damnak beisei in a um. Damnak khui ah um, damnak khui ah um. Nazareth Jesuh Khrih hnenah damnak a um ti kha a thei. A nun a beidong taktak. A nun cau thlep thlep, Jesuh lawng hi ka damnak a si. Sikhan phun kipah, sia phunphun dam a si timi pawl an ei nain dam cuang lo. A beidong tuk ih Jesuh lawng hi ka damnak a si ti a beisei tikah, "Pathian Fapa Nazareth Jesuh Khrih, i damter aw," a au tikah, beiseinak thawn a puanzim a tham ih Bawipa Jesuh Khrih damnak cahnak a pe si. Hallelujah. Tuzan caan ah kan biakmi Pathian a danglam cuang lo. Beidongmi pawl in an kawh tikah Bawipa ih kutcak a lang. Ka pi, Teti khannak ka lo nei ding, ka pi, ka nupi nu hi rin lo pi thil thu ah a zeng. A zeng ih si a phunphun a ei. A dam thei lo, Mandalay lam ah feh, Rangoon ah feh, a dam thei lo, a bei a dong. A bei a dong tikah nitin in, nitin in si, mum 10, mum 12 ei ringring si. A bei a dong, damnak caan a um cuang lo. Cutikah thla a cam. Bawipa, nangmah ih siang ruangah kei cun ka thi ko ding. Si tla ka ei nawn lo ding. Nangmah in na a ṭul na ti ahcun i damter ding. Na thu ah damnak um ti ka thei fiang. Damtertu Pathian na si timi tu ah ka lo thei fiang. Si tla ka ei nawn lo, nangmah in tuar i si ahcun ka tuar mai ding. Mitthli thawn Bawipa ko. Bawipa i damter ko ding beiseinak a nei. Si tla ei duh nawn lo. A thla hnihnak ah khan zan a ih lai rori ah, kan mithmuh rori ah Bawipa in damnak caan a pe si. Hallelujah. Tuzan caan sawm aw ka duhmi cu ziang a si ti le, Bawipa hi thuanthu men a si lo. Hlanlai mi damtertu, dungthluntu pawl thawn khual a tlawn lai mi a damter rero mi hi thuanthu men a si lo. Tusun ni tiang kan biakmi Pathian a si lai. Cathianghlim in a ti, hmun tin le ram tin ah feh uhla, ka thuthang ṭha ra sim uhla, baptisma ra pe uhla, mi va damter uh, Bawipa ih ṭongkam a si. Tetti ka hmuh lo khan ding. A hlan ah hiang tidam rawngbawlnak hi khuasia ih hnaṭuan ah ka ruat. Khilam pawl ih tidan ah ka ruat. Asinain mai nunnak ih tongfiang taktak ahcun, mai nunnak ih hmufiang hnu ahcun, hihi cuvek cuvek ti hi rel hi ka bang sut si. Ziangahtile ka nunnak ih ka ton ve ruangah mak tuk. Hrianghnang ah khan rawngbawlnak kan nei. Bawipa sunlawinak ah rel ka duh sawn mi si. In thei ṭheu sawn, tluangkawhnak pakhat man zianghman um lo. Kei in tidamter mi zianghman ka nei lo. Hrianghnang ah rawng kan bawl lai ah khan khuasia pawl mi a um. Amah cu Thantlang peng mi si. Cunak hmun ah a khuatlang in camping an nei, cunak hmun ah kei tla i ra sawm ve. Amah hi hla ngai na zettu mi si. Thangṭhatnak hla a duh em em tu a si. Cutikah in ngai na em ih a sungah khuasia a um. Khuasia a um ih zan thumnak kan khawm ah hin mak tuk. A sungah khuasia um cu a khi a phunphun in a cai ciling ciamam. A cai ciling ciamam ih nunau si ih zoh mawi lo taktak um ciamam. Cutikah thlacam dingin amah, saya pakhat thawn kan si ih, thlacam sak ding a duh lo. He, he, vek in camsak lo. In camsak lo. He, na saktu pa nih in camsak seh, a ti. Amah cu kum 19 hrawng a si ding. Kum 19 hrawng si. Amah cu a ningzak tu milak tla a tlang ngam dah lo. Cucu hlasak ngai duh a ra si. Cunak hmun ah mi nih le khuasia um ti kha an thei. Cule kei khal in khuasia dawi ding cu ka ṭih ve deuh. Cu a dam lo nu nih le cam a beisei, kei camsak ih a beisei. Ka ṭih phah ve. Khuasia dawi cuti, cuti, cuti na si ti cu zoh bang keimah ti ka phang thup ziar. Asinain Bawipa min in, "Hei, khuasia, na umnak ding a si lo. Thisen ih thleh ciami, Jesuh Khrih thisen ih lei ciami sungah um ding a si lo. Na umnak ding cu thlanmual ah le kham lakah le lung lakah umnak, nan umnak ding a si. Jesuh Khrih nih ka lo dawi suak a si," ti. Bawipa ih ringsan in thla kan cam tikah cumi nu cu a dam lellel a si. Kan Pathian hming thangṭhat si ko seh. Bawipa ih thupek a si. Ka voikhat hmaisa bik ka tonnak si. Curuang ka sim duhmi cu ziang a si ti len, hiang damnak caan ah an rel tikah khuasia thil a si thluh lo. Mak tuk. Nikum Hakha khuathar ah, Hakha khuathar, USA pawl ih um pawl ih camping an rak tuah ih cunak hmun ah hlasak tuah in ra sawm ve. Doctor Vanram. Vanram Uk, Doctor Vanram Uk thawn kan si. Internet ah tla ka post mi tla nan um ning mak tuk. A hlan ah cun kei tla hiang hi khuasia hnaṭuan deuh vekin ka ruat. Asinain mai nunnak ih hmuh ton ahcun mak tuk. Kum 20 sung a zeng zomi inn ih mingor, inn ih an zoh ringring mi tho thei lo. A dangdang pawl an keng mak tuk. Thlacamsak rero, thlacamsak rero. Thlacamsak rero ih Saya Vanram Uk lawng in a neh lo ruangah in sawmmi pawl kan camsak ve rero. Kanmah mit hmuh thil thu rori ah Bawipa in misual pawl ih thlacam au aw tla ngaisak. Kanmah mit hmuh le kanmah kut tong tham thei rori ah Bawipa in damnak cahnak kha mi pasarih hnenah Bawipa in in pek a si. Hallelujah. Mi in Bawipa an biak ta ceng mah Bawipa ih ṭhatnak rel ding khal an thei. Kei khal ka nunnak ih ka ton hlan ah cun mak ka ti lutuk. Kei tla cun ka ṭhangliannak ih ABM ih ṭhanglian ka si. ABM ih ṭhanglian ka si dah hlabupi sak lo le vancung ram kai lo ding phun in kan ruat. Fek tein ding cio uh ti vek kha si. Ka ṭhanlennak rengreng si hiang hi, hiang kha ti ding, kan zum lo mi le kan fehpi lo mi a si tuk. A si ko nain Bawipa ih ṭhatnak hi maw, Bawipa ih kaihhruainak hmuh vingvo tikah cun khuasia thil a si ṭheh lo. Cucu Jesuh Khrih hmin in ka lo sawm. Tuzan caan khalah Bawipa kan biak ta ceng mang sia so a ṭhatnak rel ding kan thei lo. Bawipa cun in damtertu a si. Kum 38 mingorpa tili cang caan ih a dawp lo ahcun dam thei dah lo a si. Asinain cumi dawp dingah hin mi nih a khelh ringring, a cak deuhtu pawl nih a khelh ringring. Cumi hi Bawipa in a beiseinak a hmu keukeu ruangah Bawipa in kum 38 mingorpa hnenah Bawipa in damnak cahnak a pek a si. Tuzan caan ah damnak cahnak a pektu kan biakmi Pathian a si. Tuzan caan ah Bawipa hnenah nun hlan thlacamnak kan nei dingah ka lo sawm duh zet. Keimah ih ti theimi a si lo. Unau kei cun maw thinlung tak tein ka lo sim. Ka rualpi tla tam zet nan um. Ka tlawngkaipi tla nan um. Ka khuapi tla nan um. Duhsak zetin ka rel. Ka hmurka le tlin lo tiangin ka sim ka rel. Cucu Bawipa in ka liang par ih ṭhummi a si. Tuzan caan ah ka thinlung a suak zetmi cu thlacam dingah a suak. Thlacam dingah a suak ih cucu thinlung tak tein ka lo sim. Kei cun nan hrangah pia khat hman ka lo bawm thei lo. Nan hrangah thil ṭha tla ka lo tuahsak thei lo. Ka neihsun Nazareth Jesuh Khrih hmin thla ka lo camsak ding a si. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Bawipa cangvaihnak a um tengteng ding ti beiseinak ka nei. Tum ciami pakhat hman lo, Thlarau Thianghlim cangvaihnak keimah um tuah. Tuzan caan ah thinbang em em tu tla nan um. Hnaṭuannak sinpi lo ruangah beidongtu tla nan um ding. Dam lo ruangah mi hnen ih tlang duh lotu tla nan um ding. Nu le pa sim ngam lo mi thinnatnak neitu tla nan um ding. Cuang pawl hmuahhmuah Jesuh Khrih in sawm thei ṭheh si. Hallelujah. Amen. A zum ngamtu hnen ih piang Bawipa ih kut cak a lang. Kei khal in dam lo mi pawl thlacam sak dingah keimah tein tlinnak ka nei lo ti ka thei. Ka ṭih le ṭhi a pha cing tein Bawipa ih hmin in thla kan cam tikah damnak rel ding, tetti khan ding tampi ka nei. Cucu keimah ih hmuhtonmi a si. Tuzan caan ah unau thinlung takin ka lo sawm. Duhdawtnak in in hawlsuaktu timi hla hruaitu pawl in hruaisak ding. Cumi a cem zikah hmailam ah kan suak ding. Beiseinak neitu ih piang hnenah thla kan cam ding. Beiseinak na nei lo a si le umzia a nei lo ding. Beiseinak Bawipa hnenah beiseinak na nei si le hmailam ah suak aw, thla kan cam khawm ding. Kei cun na hrangah pawisa ka lo bawm thei lo. Thil ṭha khal ka lo tuahsak thei lo. Thazaang khal in ka lo pek thei lo, ka lo bawm thei lo. Asinain Nazareth Jesuh Khrih hmin in thla ka lo camsak ding. Hlawhtlinnak na hmu ding. Bawipa ih phuansuahnak, Bawipa ih cangvaihnak a thar in kan ding a um ti khal ka lo sawm duh. Kanmah le rem ti lah cun kan ding pei ih duhdawtnak in hawlsuaktu timi thangṭhatnak hla kan sak ding. Kan zaten thlacam rualnak kan nei ding a si. Kan zaten kan ding tlang pei. sim ta pei. Kei cun na beidonnak ka lo simpi lo, na ka lo sim ta. Leilung tlun sibawi pawl cun an natnak si, kan natnak si, tidam thei le tidam thei lo mi an nei. Asinain Bawipa cun kan harsatnak a thei ṭheh. Tuisun caan unau ka lo sawm sal a si. Uimi nei lo in in pe ṭheu. Bawipa a ṭha, a ṭha, sunglawi sin seh. Kan sualnak le palhnak bangin kan tlunah Bawipa in thungrul siar lo. Amen. Kan tlunah in miṭha bangin in kilkhawitu. Miṭha bangin in kilkhawitu. Nitin kan ṭul le kan sammi. Uimi nei len Bawipa in pe ṭheu. Amen. Bawipa a ṭha, a ṭha, sunglawi sin seh. Unau caan a um lai, thinlung takin ka lo sawm. Jesuh Khrih min thla kan cam tlang pei. Hlawhtlinnak Bawipa ih kut ah um, hlawhtlinnak Bawipa kut. Bawipa hnenah ra sal uhsi. Thinlung takin ka lo sawm, unau. Malaysia ka ratnak si in thla ka cam ve thei sun a si. Bawipa ih kutcak a lang ding, Bawipa ih kutcak a lang ding. Zumnak in ka lo sim lo a si. Amen. Hallelujah. A lu tlun ih thinglukhum le an thuamnak puan le hriamhma. Tilam in kan zoh, hallelujah. Lei le van tluk in a daih lo. Pathian duhdawtnak lunglengmi. Fapa Jesuh Khrih cotu kan si. Amen. Aw, kan sualnak le palhnak bangin. Kan sualnak le kan tlunah Bawipa in thungrul siar lo. Amen. Miṭha bangin in kilkhawitu. Hallelujah. Nitin kan ṭul le kan sammi.